Эмчи уруг база дөмей кижи-дир ол. Эргим ынак ава болур, угба болур. Энерелдиг даай-ава, кунчуу болур. Ээлдек чаңныг, чазык шырайлыг келин-дир ол. Эмчи оолдар база дөмей кижи-дир ол. Эң-не эргим ада болур, акы болур. Алган эштиң чоргаарланыр эжи болур. Авыралдыг аваларның оглу болур. Эмчилерни чамдык улус элдептиг боор. Эпчок сөс-биле чаңнап-даа боор, хайыртап боор. Ынчалза-даа ындыг болбайн, эптиг болуп, эмчилерге хүндүткелдиг болуулуңар. Чылда чаңгыс болуп эртер хүнүнде бис чараш йөрээл сөстер-биле алгаалыңар. Уйгу-дыш чок кылып чоруур ажыл-ижин утпайн черле бедик деңнеп көрээлиңер. Ийи чаңгыс билишпейн барган хүннер, изигленген чорук база турган-даа боор. Эргим кижи эмчиге мен буруум миннип, эпчоксунуп мөгейер мен, хүлээп алыңар. Аткан ок дег дүрген-дүрген шиитпир кылыр. Аарыг кижиниң амы-тынын камгалап каар. Авыралдыг, буянныг-ла эмчилерге аас-кежик, кадыкшылды күзеп калыйн.